Elle était pour moi l'étrangère. Là, c'est rendu très très fort, c'est rendu plus fort. Oui, elle va bien. Alors, avant que tu le montres, je sais que ça, c'est dans Un plus de morceau de on fait la chanson dans la dernière. Parce que là, on est sur le bord d'un feedback. Ok, je comprends. Écoute, on écoute, on passe là. Je sais pas c'est lequel, là. Singulière était mon envie, apprendre la langue de Molière, devenir un homme qui écrit des mots inondés de lumière. Rome à l'île de Montréal, métisse d'une Amérique que j'aime. Colisée au Mont-Royal, cette langue est devenue la mienne. Je suis né à Rome, je suis italien, en 100% on me dit. Je me suis toujours ressenti comme un étranger, car en réalité je suis un amoureux décent, un amoureux des sonorités différentes de la vie. Et c'est pour ça que le voyage a été un peu la consigne, le destin de ma vie. Tout en étant né à Rome, j'ai décidé de voyager, de prendre mes valises et de venir à Montréal pour me réinventer, pour trouver d'autres sonorités à mon existence. Et alors le français, la langue qui me permet aujourd'hui de m'exprimer artistiquement de façon différente. J'avais besoin vraiment de changer la possibilité sonore de mon art. Et pourtant, j'avais collaboré beaucoup en Italie. J'avais écrit pour plusieurs interprètes. J'avais participé au Festival de Sanremo. J'ai été la voix d'Aladin avec ma femme Simona Pirone. On était Aladin et Jasmin. On avait voyagé avec un tapis dans les ciels de Walt Disney. Mais à un moment donné, on s'est dit, OK, il faut élargir nos horizons existentiels. Et alors, on a décidé de vivre dans une sorte de métissage existentiel et musical et artistique. Et moi, je me suis réinventé. Et j'ai étudié le français. J'ai été silencieux pendant 3-4 ans parce que je ne voulais pas répondre au téléphone. Je n'étais pas prêt pour parler la langue de Molière. Et à la fin, elle était pour moi l'étrangère, l'héroïne d'un autre récit, un morceau de France, d'outre-mer, barrière entre moi et la vie. Le français, c'était vraiment ce passage existentiel et artistique. Je voulais trouver d'autres possibilités. Alors, j'ai trouvé une famille au Québec, ici à Montréal, qui m'a accueilli, qui m'a donné la possibilité de travailler, d'écrire des chansons pour d'autres artistes. Et aujourd'hui, c'est le temps pour lancer mon album, Prends l'envol en français. Et alors, de Rome à l'île de Montréal, c'est un album où je raconte mon histoire, je raconte tout ce que j'ai vécu comme immigrant. Mais ce n'est pas seulement un voyage spatial, c'est aussi un voyage que je fais à l'intérieur de moi-même. Aussi pour redécouvrir des choses que je connais très bien de moi, mais que je ne veux pas qu'ils passent inaperçus dans la quotidianité. Je veux les redécouvrir. Donc c'est une sorte de voyage à l'intérieur. Je redécouvre moi-même et je découvre une langue différente, des traditions différentes. Je me sens aujourd'hui un citoyen du monde, je me sens québécois, je me sens un Italien au Québec, je me sens un homme sûrement plus complet que ce que j'étais avant. Mais je suis très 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 fier de cet album. Je l'ai fait avec ma famille québécoise, avec des collaborateurs italiens, québécois. C'était vraiment un voyage du cœur. 10 chansons où je me raconte. Et j'aimerais vraiment que vous l'écoutiez. C'est quelque chose qui me tient à cœur. Rome à l'île de Montréal, métisse d'une Amérique que j'aime. Et j'ai appris qu'elle était si fragile. J'ai vu qu'ils étaient de
trottoir et j'en suis tombé amoureux. Dans ma ville de Montréal, métisse d'une Amérique que j'aime, du Colisée au Mont-Royal, cette langue est devenue la mienne. Durant ma ville de Montréal, j'ai entendu mon livre fin de cette présence de Montréal, souffle de vie au quotidien. Durant ma ville de Montréal, elle était pour moi étrangère, l'héroïne d'un autre récit, un morceau de France d'outre-mer, barrière entre moi et la vie. Devant ma ville de Montréal, métisse d'une Amérique que j'aime, du Colisée au Mont-Royal, cette langue est devenue la mienne. Devant ma ville de Montréal, j'aime entendre les mots, les refrains de cette présence au Montréal, souffle de vie au quotidien. Dans ma ville de Montréal, métisse d'une Amérique que j'aime, du Colisée au Mont-Royal, du Colisée au Mont-Royal, cette langue. Dans ma ville de Montréal, métisse d'une Amérique que j'aime, du Colisée au Mont-Royal, du Colisée au Mont-Royal, cette langue. Peux-tu baisser un petit peu, Vincenzo? J'ai l'impression que tu vas baisser Vincenzo, la voix de Vincenzo. J'ai l'impression que... Nos bagages, un grand bateau des montagnes d'eau. Seul sur le pont pleurait papa. On partait découvrir. J'avais 5 ans, j'ai connu une amie enfant. Il y a une chanson qui s'appelle La robe rouge. Et une chanson à laquelle je tiens beaucoup. Un parolier que j'adore, qui s'appelle Mario Leblanc, il m'a donné un texte qui était vraiment un film, un véritable film. On parle d'un immigrant qui prend ce bateau avec sa famille. Il a 5 ans. Il rencontre sur le bateau une fille de 5 ans avec une petite robe rouge. Et ils passent vraiment tout le temps du voyage ensemble. Ils jouent, ils courent. Mais après, bon, ils arrivent en Amérique, au Canada, et ils se perdent de vue. Et un bon jour, ils rencontrent une autre femme qu'il marie, et cette femme devient la femme de sa vie. Mais un jour, il découvre, en regardant une photo, que sa femme a une photo d'elle quand elle avait 5 ans, sur un bateau, avec une petite robe rouge. Et il tient par la main son mari. Et il ne savait pas qu'il avait rencontré la petite fille à la robe rouge. Nos
bagages, un grand bateau des montagnes d'eau. Sur le pont pleurait papa, on partait découvrir. J'avais 5 ans, j'ai connu une amie enfant. On courait, jouait tous les jours, se cachant tour à tour. Son prénom, son visage, j'ai oublié. Pas sa robe rouge, ni ses petits pieds. Danse encore, les yeux fermés, le rire ouvert, mes souvenirs d'hier. Femme de ma vie, toi que j'ai rencontré ici, tu portes en toi la langue, le goût de notre vieux pays. Voilà longtemps que je t'ai rencontré un soir. Tu ne m'as jamais dit vraiment quelle était ton histoire. Ton prénom, ton visage de fée, ton odeur de plage, ta peau dorée. Danse encore, les yeux fermés, les bras ouverts. Danse mon cœur, danse pieds nus, été, hiver. Danse pour moi, danse je t'aime, je t'adore, mes souvenirs d'hier. Moi qui te tiens la main sur le pont d'un bateau qui bouge, nos sourires de gamin, tes yeux bleus et ta robe rouge. Danse encore, danse comme tu le faisais hier, danse encore. Cherche encore son pays comme le faisaient ses aïeux. Il chante une langue qui résonne là. Oui, c'est un album qui parle du voyage, de Rome à l'île de Montréal. Le voyage est très important. Dans le mot voyage, il y a le mot voie, il y a le mot via en italien, il viaggio.
en voyageant, on rencontre des choses et des fois, on a l'impression de ne pas les rencontrer pour la première fois, mais de les reconnaître platoniquement, de reconnaître quelque chose qu'on avait déjà rencontré dans une autre vie. Il y a une chanson qui s'appelle Le Voyageur, dont j'ai écrit les paroles avec Fred Desjardins. Je me suis amusé à cet album en écrivant aussi les paroles, pas seulement la musique. Et cette chanson, Le Voyageur, c'est drôle parce que j'imagine un vieil homme, qui en réalité est moi. Je rencontre moi dans le futur. Et il me dit, soit ta route, soit la terre qui t'enracinera. Devant toi, il y a ton sillage. Devant moi, il y a le parcours que je viens de faire. C'est un jeu de paradoxe. C'est très important. Parce qu'en réalité, je vois la vie comme une sorte de cycle. La vie et la mort, et la vie et encore. Tout est ambivalent. C'est une chanson à laquelle je tiens beaucoup. Il a le ciel dans les yeux et la peau qui sent la pluie. Il cherche encore son pays comme me faisaient ses aïeux. Il chante une langue qui résonne la folie et le syllabe toujours en voyage. Écoute-moi mon ami, devant toi y a ton sillage. Sois ta route, suis l'étoile du nord, suis la rivière qui te ramène vers toi. Sois la terre qui t'enracinera. Sois ce que tu veux, mais ne lâche pas. C'est le vent qui souffle en toi. C'est le vent qui souffle en toi. Je le regarde, il me voit, je vois ses aventures. Derrière ses rides, j'entrevois l'écho de mon futur. J'apprends des mots que j'avais jamais entendus, un morceau de souvenir. En s'éloignant dans la rue, il recommence à me dire: sois ta route, suis l'étoile du nord, suis la rivière qui te ramène vers toi. Sois la terre à qui t'enracinera. Sois ce que tu veux, mais ne lâche pas. C'est le vent qui souffle en toi. C'est le vent qui souffle en toi. Sois ta route, suis l'étoile du nord, suis la rivière qui te ramène vers toi. Sois la terre à qui t'enracine. C'est ce que tu veux, mais ne lâche pas. C'est le vent qui souffle en toi. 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 Le vent qui souffle, le vent qui souffle. Pour faire cet album, je me suis amusé à
détuner, désaccorder ma guitare. J'ai trouvé des univers complètement différents, situations, hein, des différents accordages, comme on dirait. Il y a une chanson qui s'appelle « Parle-moi ». Et dans cette chanson, j'ai vu Rome, j'ai vu ma ville comme une sorte de femme très élégante qui déambulait dans ma chambre. Et j'ai imaginé de lui parler, de lui dire de s'arrêter avec moi pour un instant. C'est une chanson nostalgique. Oui, on pourrait parler de nostalgie. La nostalgie, c'est un mot très particulier. Nostos en grec signifie le retour et l'algia, c'est la douleur. La douleur pour retourner à la place où on a vu notre naissance. Oui, c'est une chanson que j'ai composée avec un accordage pas mal compliqué. Et qui me plaît beaucoup. Il y a des arrangements de cordes qui sont très beaux, que j'ai arrangé avec Bruno Cosentino, qui a été mon co-réalisateur et mon compagnon de voyage dans cette aventure. Parle-moi parle aussi de mon rapport avec Rome. Je me suis toujours ressenti comme un étranger à Rome. Je me rappelle, je me promenais tout près du Colisée, tout près des endroits les plus beaux de Rome, et je me ressentais toujours comme un étranger, comme s'il n'était pas ma ville, comme si j'étais trop chanceux, un privilégié pour être né là-bas, pour avoir vécu toute ma vie à Rome. Et cette chanson parle de ce rapport d'extranéité dans l'appartenance. Encore une fois, les paradoxes qui se côtoient. Parle-moi encore, Rome. Je t'attends dans mes rêves. Derrière tes murs, dans tes jardins, je me souviens de ta main. Parle-moi. Dans les marchés, j'entends ta voix, l'accent du sud, porte à portée, parle-moi. Tu es si loin de mon destin, de mon histoire, mon désespoir. Parle-moi. Être italien à Montréal. Une chanson qui s'appelle Italianissimo. Quand je parle, les gens m'appellent Italianissimo. Je bouge les mains sans cesse comme un Italianissimo. Il y a trop de rêves dans mes tiroirs, remplis de désespoir. Et je suis là pour le parfum de la mer. Pour moi, être italien à Montréal, c'est quelque chose de très particulier. Quand j'étais à Rome, je me ressentais comme un étranger. Peut-être
par la beauté époustouflante de ma ville qui m'inquiétait. Aujourd'hui, je me retrouve italien à Montréal parce que je parle de ma ville, je parle de ma culture, je parle de mon pays aux Québécois. Des fois, ils me demandent d'apprendre la langue italienne. Et moi, je suis très, très heureux de communiquer avec eux et avec elles en italien. Je me retrouve vraiment plus italien ici que quand j'étais en Italie. C'est très particulier. Il y a une chanson qui s'appelle Italianissimo que j'ai coécrite avec Bernie Cosentino et pour les paroles, je les ai coécrites avec Fred Desjardins. C'est une chanson qui parle un peu des stéréotypes d'être italien, 100%, comme on dirait que je suis, parce que je suis né là-bas. Mais je ne crois pas en réalité au 100%, je ne crois pas à la pureté. Le concept de pureté, des fois, m'effraie. Je crois plus au métissage, je crois à la possibilité de se fondre, de se fusionner avec une culture. J'adore les accents aussi. Je me rends compte d'avoir un accent quand je parle français et c'est très important pour moi de pouvoir quand même m'exprimer dans une langue, mais tout en gardant mes origines. Et je crois que c'est important d'accepter les différences, les nuances. Et voilà, l'Italianissimo, c'est une chanson où je célèbre mon appartenance à la culture italienne dans la fusion avec la culture québécoise. Alors les couleurs de mon drapeau s'étendent au-dessus de lys. C'est très beau. La vita è bella, italianissimo. Quand je parle, les gens m'appellent Italianissimo. Le roman Montréal parle aussi de mes amours, de mon fils, de mes enfants. Hein. Il y a une chanson qui s'appelle Mon fils. Et c'est une chanson qui est très importante pour moi. On vieillit et on voit déjà le moment où notre enfant va nous dire bonjour ou au revoir. Il va prendre son envol. C'est une chanson que Xavier Ernaud, un parolier français très très talentueux, m'a donnée et qui m'a créé beaucoup de problèmes pour la chanter. Parce que bon, les mots sont tellement puissants qui me déchiraient. Et aujourd'hui, je la contrôle, j'arrive à la contrôler. C'est une chanson à laquelle je tiens beaucoup. Et mon fils, où que tu partes, je serai auprès de toi. Dans tes pensées, dans ta voix. Oui, c'est ça, un enfant qui grandit et qui va prendre son envol, c'est une partie de nous. C'est encore une expression du voyage, à mon avis. C'est encore le fait que nous voyageons avec notre enfant. Que j'aime mon fils, mon fils, mon fils. Où que tu partes, je serai auprès de toi, dans tes pensées, dans ta voix. Mon fils, quoi que tu fasses, je respecterai tes choix, et même tes bonheurs sans moi. Tes pensées, dans ta voix, va où ton cœur t'entraîne, reste toujours le même. Va où l'amour t'entraîne, et n'oublie pas que j'aime mon fils. Mon
Adieu ma famille, adieu mes amis. Je cherche une ville où poser ma vie. Adieu les parfums, adieu les montagnes, les ruines, le vin. Tout ce qu'on perd, ça se regagne. Je pars chez moi, là où il n'y a pas de toi, sans porte, sans mur, les yeux dans l'azur. Je pars chez moi, je pars chez moi, sans savoir où je vais, éternel étranger. Toujours tout refaire, toujours rebâtir. Au loin je préfère garder mes souvenirs, ni racines, ni pierres, pour me raccrocher. Chanteur solitaire, sur des sentiers isolés, je pars chez moi, là où il n'y a pas de toi, sans porte et sans mur, les yeux dans l'azur. Je pars chez moi, je pars chez moi, sans savoir où je vais, éternel étranger. Tout est loin derrière comme dans un miroir, une vie secondaire. Je vis de bohème sans domicile fixe, auprès des poètes. Je pars chez moi, là où il n'y a pas de toi, sans porte et sans mur, les yeux dans l'azur. Je pars chez moi, je pars chez moi, sans savoir où je vais, éternel étranger, sans savoir où je vais, éternel étranger, sans savoir où je vais, éternel étranger, sans savoir où je vais, éternel Je prends tous les risques, je suis le vent qui m'amène. Et des fois, je pense au concept d'être un étranger, à l'idée d'être étranger. Et c'est vrai, je me suis senti étranger quand j'étais en Italie, à Rome. La beauté, aussi quelques problèmes sociaux. Et aujourd'hui, ici au Québec, je me sens pas seulement italien, mais je me sens aussi québécois. Je me sens intégré au tissu social. Et je dois remercier la grande famille québécoise, les artistes québécois, les gens, les Québécois et les Québécoises qui m'ont accueilli, qui m'ont donné la possibilité d'apprendre une langue, qui m'ont donné la possibilité de nommer la réalité de façon différente. Je dois les remercier de tout mon cœur pour le cadeau d'une langue, pour le cadeau d'un sentiment d'appartenance à une réalité. C'est quelque chose que je ne peux pas oublier. Et la chanson « Étranger »,
c'est une chanson qui parle du départ. Fred Baron, un grand ami à moi, il m'a fait le cadeau des paroles de l'étranger. J'ai eu de la peine, encore une fois, pour la chanter, parce que c'était vraiment très, très, très touchant. Mais c'est vrai, le départ peut être un événement qui fait mal, c'est une sorte de mort. Mais il y a eu la renaissance, cette possibilité de se réinventer. Et ici, c'est Sandrine Roy qui m'a donné une autre chanson de l'album qui s'appelle « J'ai oublié ». J'ai oublié ma ville, j'ai oublié Venise, Florence, pour cette renaissance. Et mes enfants qui sont nés ici, et Sandrine, dans la chanson « J'ai oublié », parle aussi de mes enfants. C'est un choix que j'ai fait avec ma famille. Et je dois vraiment remercier la vie pour le cadeau de la santé, évidemment, mais aussi de la volonté de vivre chaque jour intensément. Et cet album parle pas seulement du voyage, mais aussi de l'espoir et de la volonté de vivre notre quotidien avec amour pour l'autre, amour pour notre réalité, pour notre prochain, et amour pour la vie en général. J'ai oublié ma ville et la tour de Pise, et j'ai quitté Florence pour donner à ma vie cette renaissance. Depuis que toi et moi, Montréal, mon escale. Depuis que toi et moi, Montréal, mon escale. Si mes enfants sont nés ici, je les choisis. Je dis merci à cette vie qui a fait des amoureux du froid et du feu. Déraciné, je ne suis pas enraciné. Oh, je te tutoie, toi Montréal, qui m'a ouvert si grands les bras de tes hivers. J'ai oublié Venise, j'ai oublié ma ville et la tour de Pise, et j'ai quitté Florence pour donner à ma vie cette renaissance. Depuis que toi et moi, Montréal, mon escale. Depuis que toi et moi, Montréal, mon escale. J'ai oublié. J'ai oublié. J'ai oublié Venise, j'ai oublié ma ville et la tour de Pise, et j'ai quitté Florence pour donner à ma vie. Mes disques d'Amérique que j'aime, du Colisée au Mont-Royal, du Colisée au Mont-Royal. Mes disques d'Amérique que j'aime, du Colisée au Mont-Royal, du Colisée au Mont-Royal. Ce sont les accords de le langage de l'amour, une autre chanson de mon album, avec un accordage complètement différent. Je m'amuse à trouver d'autres univers. Et des fois, je passe des journées pour essayer de retrouver des points de repère, pour apprendre à jouer un instrument où on a tout changé. Et c'est particulier parce qu'on trouve des accords. En ce qui concerne les paroles de cette chanson, je me suis dit, OK, quand j'ai changé l'accordage de la guitare, je vais
parler du fait que j'ai dû changer aussi ma façon d'interpréter et de nommer la réalité, parce que j'ai dû apprendre le français et l'anglais en même temps quand je suis arrivé ici. Et je le fais tout seul. Alors dans ma chanson, je parle des faux amis, le féminin à la place du masculin. Je me rappelle la première fois que j'ai dit « Ah, j'ai mal aux dents ». C'est pas aux dents, c'est la dent, à la dent, mais en italien c'est il dente, c'était masculin. Donc, il y a toute une histoire de malentendu, d'inconvénients. On apprend à try and error, on apprend en faisant des erreurs. Et on parle de l'amour aussi, parce que c'est véritablement un amour pour une langue. Et j'adore le français, c'est une langue qui me fascine. Aussi par sa difficulté, une langue qui t'oblige à faire attention aux signes, aux accents. Des fois sont aigus, des fois sont graves, circonflexes. Il y a les cédilles, il faut faire attention. Les accords suivent le participe passé. Donc voilà, le langage de l'amour. C'est la grammaire de notre histoire, notre vocabulaire. À la moitié de cette chanson, j'ai perdu ton attention. Une page blanche à l'horizon. Dans ce silence, c'est le début d'une romance. Voilà le solo qui s'en vient. Come on, let's dance with me. Le Grand Mail de Montréal, presque 3 ans de travail et de recherche méticuleuse des chansons que Bernie et moi, Bernie Cosentino, mon co-réalisateur, mon compagnon de voyage, ça nous a pris vraiment beaucoup de temps pour choisir les bonnes chansons. Sur 30 chansons, on a choisi 10. Et le travail excellent aussi de Ghislain Luc Lavigne qui a mixé l'album. Ghislain qui a travaillé sur l'album de Serge Fiori, un autre personnage artiste que j'adore, Serge Fiori. Le résultat est de Grand Mail de Montréal. Un album qui parle de moi, qui parle de vous aussi, qui parle de la famille québécoise qui m'a accueilli, qui parle de notre vie. J'étais vraiment très content de le lancer au Lion d'Or. La salle était pleine. L'accueil a été vraiment très chaleureux pour moi et pour les musiciens qui ont joué sur l'album. Les musiciens qui étaient au lancement sont les musiciens qui ont joué sur l'album. Pour moi, c'est un jour très important, c'est une période très importante de ma vie. Je lance mon album qui est aussi mon témoignage d'amour pour le Québec, pour la famille québécoise, pour la langue française. Merci à tous pour l'accueil et j'espère de pouvoir vous rencontrer lors de mes concerts pour chanter ensemble le Grand Mail de Montréal.